Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kwa ulemu wake sitenabe kuti timupereka moni popanda abusa kutipempherera famu china chilichonse timathokoza Mulungu. Ndi nthawi imeneyi komanso mosunga nthawi abutsa tikupatsani kuti mutitsegulire pemphero ndi mukatero tiyapasa mfumu aini malo ano kuti atipatse kenaka tipereke bwana apereke moni kutumengere nthawi ziko madamu. Tipemphere. Atate mu dzina la Mbuye wathu Yesu Kristo amene ali mfumu ya ulemerero, tikuyamikani ndi kuthokozani masana abwino otere amene mwationa ife tonse tidasonkhana pano kuchingamira Vice President athu Dr. Michael Usi komanso ndi ena onse amene atsagana nawo pa ulendo umenewu. Choyamba tikuyamikireni chifukwa cha moyo waulere umene mwatipatsa mmamawa uno, komanso tikuyamikireni chifukwa chokhala nawo pansewu umene akhala akuyenda kuchokera ku State House kufika kuno. Munjiramo makhala zambiri zokhumudwitsa zodutsa, koma inu mwakhala chitetezo. Chifukwa chache Mulungu wathu tikuyamikirani ndi kuthokozani. Zikomo koposa chifukwa cha nthawi imeneyi Mulungu ena analasa nadziwe, koma tsopano wadziwa ndi kwaona lidalitsike ndi kulemekezeka dzina lanu. Takutukulirani dzanja lanu kuti pamene akupitiriza ulendo umenewu mukakhale nawo koposaposa nthawi imeneyi pamene akugwira ntchito zonse zaboma, koma inu mukakhale thandizo lopezekeratu nthawi ina iliyonse. Popeza palibe ulamuliro umene umabwera pawokha monga mawu anu anena kuti ulamuliro uliwonse umachokera kwa inu Mulungu wamkulu ndi wamphamvu. Chifukwa chache tatukulira m'manja anu achisomo kuti mudzatsogolera pamene akugwira ntchito zawo zaboma. Zikomo chifukwa cha zabwino zonse Mulungu zimene mmachitira ana anu nthawi zonse. Zikomo Mulungu wamkulu ndi wamphamvu, popeza kukuza kumachokera m'dzanja lanu. Kukuza sikuchokera kumanja kapena kumanzere, koma kumachokera ku mpando wanu wachifumu. Chifukwa chache tatukulira m'dzanja lanu kuti mukatsogolera muchina chilichonse chimene akachita. Mukakhale nawo mnyengo imeneyi pamene akuita kwa chinyama tsopano, kuti mulendo onsewu ulemu ndi matamando zikakhale kwa inu ndipo ife kwa ife ana anu tikangolandira madalitso. Tapempha zonsezi ndi kuzitukulira m'dzanja lanu mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi ku nthawi za nthawi. Amen. Ayi zikomo abutsa, mawu abwino achilimbikitso Ambuye akudalitseni. Zikomo pamene tikupereka m'manja mwa mfumu pepani ya mfumu malo ano timangofuna tipereke moni komanso kutengera kuti mabwera mafumu fwa bwana anangoti apereke moni. Mwa ichi ngati nthawi ilipo tisalankhule zambiri muthamangira nthawi, perekani moni kwa bwana. Ambuye akudalitseni. Zikomo. Ulemu kwa mafumu anzanga amene tumimva ndoku, Vice President, abusa athu, mwachidule atate ndi amayi, anyamata ndi asikana. Ineyo ndayima pano malo mwa agrupu a Misanjo, komabe bwana mawu pang'ono alipo. Choyambirira nthokoze kwambiri chifukwa mutaganizana kuti mufuna muduse mudera lino, komanso mwima ndikupereka moni. Komabe ifeyo ngatasogolera kudera kuno titengerepo mwayi kuti ngati ngotheka tikupaseni mapempho athu awiri atatu kuti mwina muzikhala mukumayenda nawo. Choyambirira bwana, kuno kuli njala kwambiri. Anthu akuno timadalira chinangwa, mutati mwende m'mindamu chinangwa chabwera matenda, kuzula chikungovunda. Chonchono tili pa njala kwambiri, ngati ngotheka mutiganizire. Chachiwiri ndi nkhani ya chipatala. Kudera athu kuno kulibe chipatala. Kuchoka kuno kafika ku chipatala kuboma 20 km. Chipatala cha Mission ndi cholipira. Ngati ngotheka tiganizirenso nkhani ya chipatala. Secondary school yathu yo mutati muone kuli block enake uku imene building imene ichayo inamba kumangidwa 2016, koma mpaka lero sikutha ndilabu imenechi. Ngati ngotheka cheyacheso akhala mwina akupasani makalata oti mukhale nawo achinthu chimenechi chacho. Kunonso tili ndi Misanjo Police Unit ili chapaseri apo
ili ndi mavuto ndithu. Vuto loyamba ndi vuto la ofesi, alibe ofesi pamenepo. Vuto lachiwiri pali shota imene anthu akumuzana asonkha ndalama ndi kuimanga koma ikulephera kuti ipachikidwe. Vuto lachitatu ndi mjigo pamalo pamenepo, ngati nkotheka madandaulo onsewa ali m'makalata amene mulandirewa, ndipo mwina acheyawo ndi amene akhale ndi nthawi yongoyankhulapo emineti inako apereke makalata amene. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri mwambiri adusakale maulemu akhale mchimake. Monga anenera kungonjezera ku police unit, nyumba za polisi athu amakhala ku rent. Inde ndizofunika komabe timaona kuti nzosakwanira. Anthu amanena kuti afika umene kuja akhavana usiku, komano akamakafika umene kuja kuti akamusake wa polisi kumene ali zimakhala kuti zatenga mtunda. Timakhala pa chiopsezo chonena kuti atakhala kuti munthu uja wafolesedwa kwambiri wafera pa khonde la polisi, anthu azanena kuti apolisi apha munthu. Chimenecho timafuna kwambiri patakhala nyumba ziwiri zokha za ma-semi-detached zimene zingatenge apolisi folo, kuonjezerapo magesi kumene kukulibe. Nkhani ya kusekondari yonso ndi imeneyo, komanso ndionjezere nkhani ya pa skulu Pakang'oma. Pa skulu Pakang'oma pali bloko mukamakadusa mukayiona ndi achikalekale, sinachitidwe pointing plaster, floor yake ndiyo bubunyuka. Inenso ngati chair wa pa skulu komiti imeneyo nachiona kuti nchamwayi kuti tikupempheni. Nchifukwa chake nthawi ina timafuna usateni kwa golden tilamva kuti mukubwera kuti tikakuperekere tikakupasireni madandaulo athu kumeneko adera lino, koma ndikumva kuti munakukomerani kuti musabwera kuno muzaone ndi maso anu. Please tipemphe zimenezo moona mtima. Zitukuko zonse zimene anthu aja apempha ndizofunika. Chinanso chilimbikiso, bwerani kuno ndi kwanu. Ineyo ndimapanga za mpira ineyo ndine kochi. Panali nthawi ina kena ndi gomovi huko naonako Dr. Michael Usi akumenya timu imeneyi. Ndingowapempha ngati nkotheka kuti atipangire kunoko ka trophy olo ka 5 point chakuti miliyoni kachikhuta kwefeyo. Zikomo kwambiri olemekezeka ndawiyadirani. Zikomo mothamangira nthawi bwana apasene moni anthu awa. Zikomo. Zikomo. Choyamba ndipereke ulemu kwa mafumu athu onse amene mwafika pano, komanso abusa amene mwatipempherera. Bwana machogola zikomo kwambiri chifukwa chokhazikitsa msonkhano umene wotilandira amene tikupita kwa Chinyama. Pano sikuti pali msonkhano kwenikweni, tingodusa koma tikuwuza kuti pamene mukudusa pa misanjo mukapeza anthu. Ndiye ndikuthokozeni chifukwa sindadziwe kuti mukhala anthu ochuluka chonchi, komanso ena abwerera chifukwa mwafika kalekale. Ndiyeno ndithokoze. Ndiyambe ndi zimene alankhula amfumu kuti mwalemba mkalatamu zokhuzana ndi boma zikafika zikakambidwa. Akochi mwalankhula kuti ndi makochi kuti ndi timu gomovi ndimamenya nditu sikumenya kukhala ndi magole isaso kwambiri. Pempho lanu lavomerezedwa. Ucheni ligi iyo iyambe, anyamata yawo asikanaso yawo. Ndiyo ndipemphe kuti mwapempha ndi mipira ndikupaseni, katika ni mipira tikupasani mipira itatu, iwiri ya anyamata umozi wa asikana. Tikataka tutikilize kupasani mipira sokono ligi hiyo kipanga kuti ligi ya asikana ndi asikana, ligi yao ya 2 milioni. Ligi ya anyamata ikhale 5 milioni. Yes. Mpira uwu ni mipira yoti even ku England Premier League abamenya mpira ulimba yanu ndi iwiri
uwasikana kapopese pempho lanu ndaliyankha ndiyambeko zina. Amayi ndi abambo muona kuti sindinapange mmene amachokolo achitira kuti odya zake sindinanene eti nkhani yake ndionera kuti ndiyachokera uko ndakhala ndikugwira ntchito za boma ndiye ndikakhala mgalimoto ya boma sindimapanga zoti odya zake ndimafuna anthu azisiyanisa pakati za boma ndi chani kodi koma anthu a boma ndi omwewo andale ndi omwewo sichoncho ndiye ndinena kuti chaka chino ndikuti chaka chino amene alembesa apa ndi angati? Tisise ndikuziwa kuti odya zake kakale kuna kuti lembesani pomwe ena amati musalembese ife tipati mtani kodi maundi awa zimatheka munthu mwamuna akukwatira mkazi yokumangofera zina kuti hakuna cheni ndi galimoto koma mkazi yokaikusalali yosakwera kumakakwera ndi chibwezi zitotodi chimodzimodzinso anthu ena akufera chipani koma odya bwinowo akuluakulu okhala cheni kuti muzizifunsa kuti moyo wanu pakhomo panu pali chani muziganiza pamene tikupita kuchisankho pakhomo panu ndiye moyo wanu chifukwa mukachoka pano aliyense akagona pakhomo pachi wina akadya wina asadya wadyayo chipandi chomwecho osadyayo chipandi chomwecho akulu chipandi chomwecho njala inakung'utsa ndipo yakung'utsana anthu ayendayenda mosemu ndikumala za chipani ife kusoni kuti ife inu timakhuta nanga ife muzizikhuta zimenezo anthu samadya mawu kubwera kukuuzani mwaniona pomali kuti chabwino kuti mwaniona pomali nanga iweyo pakhomo panu pamene pali chani kodi pali moyo wanu pakhomo panu pamene pali moyo wanu dzuwa likatuluka kukalowa ukuku ena limakhala ngati dzuwali lichaka anthu akumazuka usiku kuomba manja makhoma kumabale ukachandidya chani ndikunena izi chifukwa chani kunena kuti mukhale anthu odziwa kuti mulungu anakulengani nokha muzafa nokha muzalowa mbokasu nokha muzalowa m'manda nokha muziziganiza inu pakhomo panu ndiye moyo wanu zipani zitakubwera ife ndiye muzifunsa kuti kodi chipani chimene chichi pakhomo panga ningaloze chani ndikuti muzikhala ngati enanu ofera zina amunanga ali ndi galimoto yapita kuchibezi basi pako kukumbira mazi kuipanga kuyisuka yapita ndikuti pakhomo panu yechani kodi moyo wanu amati tiyeni tikamvera mfundo zokuzimva ndizofunika komanso muzifunsa kuti kodi mfundozi akuzinenani ndani ine tisagwira panopo kukuuzani inuyo Yesu ndi wabwino nthawi zonse pandipomera ndiye ndikundipeze ndikumera Yesu ndi wabwino ni mfundo koma akuyinenani ndani kuchipani pitani chilichonse mukamvere mfundo muzizifunsa ni mfundo inde koma akuyinena mfundo iyi pani indani andale tikuchuluka kukoma mkamwa mafuta akachitika kuti utenge upereke iyayi maona nanga iwe kukupanga chani chaka chino anthu auna malaulo chisango cha chaka chino anthu auna chani kodi malaulo kukhala malaulo
chifukwa ena ugenza kuti zizipita uku iyayi musiyeni mulungu akale mulungu. Mukundimva ambiri mwadandaula kuti salu kodi abale umakoti wapaka chibwezi kumbofika ndiko nakonkuno akapakatotopo akumafika pakomo kuonapo ndikuti ndibwera mawa sitotokoti salu zitani kodi zibera anthu kuno ndi anthu olimbikira kwambiri kulankhula zimatopesa olo munthu anokuti akazanga ndimakukonda aniwe mawa abwere ane aidaku akazanga ndimakukonda ani sutopa pano ndifuna ndikuuzeni mafumu ndantenga munthu kuboma wabwera pano ndamutenga kati vice president tiye kwa Misanja ndimutenganso tiye kwa Chinyama anthu wakudandaula pali ngongole ziwiri ukatenga ngongole upereke chikole pali ngongole tenda kuti ayi ine ndikuziwa bomaso ndikuziwa president akuziwa pali anthu ena kuti mwauze chikole ndi iwowo alibe chilichonse ndiye ngongole mtatenge inu kunoko yopanda idani kodi yopanda chikole ndiye munthu wache nambweresa kapata nakulu awa alikula chonko ntchito yawo ndikupereka ndalama kwa Misanja kuno apereke ndalama anthu apange ngongole atenge ngongole chofunika timvane anyamata apange magulu awo azimayi magulu awo azibambo magulu awo komano ngongole ukatenga umabweza ambiri akatenga kuti ya basi ndazidya sizikhala bwino ndiyeno microphone inali kuti mwauze anthu ampangane nawo kuti mbwera liti akuuzeni kuti abwera liti eti zikomo kwambiri kuno kwa Misanjo kubwera enda mwina mkuti dziwa tinapayire kufika koma ndi ngongole iyi yopanda chikoleyi tibwera kunoko lachisanu. Zikomo kwambiri mwamva iti kusosa nthawi ikhale 9 o'clock mamawa kusosa mawa atani kodi ngati sabwera amachokolo andiuza ndiyeno pochoka pano abale tizikondana ndathokoza makantha aitali pano anyamata mukhala uko azimayi mukhala uko asikana mukhala uko mafumu uko ndabwerera inuyo panyumba ngati palibe chakudya imokogona palibe chakudya Kasi mlibe. Una vale kasi. Mumusake ni ndani abwere uko abwere jantu folo ngati mboni azimayi musake sogoleri wanu abwere apo ngati mboni anyamata so kama asikana amafumu kumene kwa mafumu mwera atatu ngati mboni akudaliseni musala bwino zikomo kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.